Basang-basa ka na. At kung pauwi naman, hirap na ngang pumara ng sasakyan minsan. Stranded pa. Ano bang buhay 'to? Kaya naman, simple reminders lang, mga kababayang commuters. Una, makibalita sa PAGASA kung babahain ang lugar na dadaanan mo. Pwedeng sa TV, radyo o social media. Pangalawa, magbaon ng payong at kapote. Make sure din na fully charged ang phone mo para makapag-update ka kay crush kung nasaan ka na. And lastly, kung hindi naman mahalaga ang lakad o malapit sa bahaing lugar ang pupuntahan, stay at home na lang muna. Cuddle weather din naman kasi. Ha? Kaya ingat-ingat sa baha, mga kababayan, dahil hashtag panatag ang may alam. Maging panatag, Pilipinas. Dahil sa sunod-sunod na balita ng mga lindol sa bansa, madalas naririnig natin ang mga terminong magnitude at intensity. Pero ano nga ba ang pagkakaiba ng dalawa? Ang magnitude ay ang sukat ng enerhiya ng lindol. Sinusukat ito gamit ang mga instrumentong seismograph. Samantala, ang intensity naman ay ang sukatan ng epekto ng lindol. Kung gaano kalakas ang naranasang pagyanig at pinsalang dulot nito sa mga tao at istruktura. Magkaibang datos, pero parehong mahalaga. Katuwang ang Radyo Pilipinas, dapat alerto publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan. And welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Adi na kita ha pan-Wednesday nga edition, January 21st, 2025. Pero kapartner la gihap ni Ate Daisy Lalosa Belizar. Hanggang 6 o'clock yana nga gab-i. So, kumusta kita ngatanan? Kumusta iton aton Miyerkules nga adlaw? Sana nagin mabinungahon bisan kon. Ay, labi na kay mga nagin busy kita. Dapat productive kita, no? Nagin productive kita yana nga adlaw. Ibig sabihin, nagkamay-ada kita hin maupay nga mga tiagi. Para naman diri sayang it Enero 21 nga malipas, no? Nga malabay. Para buwas nga adlaw, yon, iba na liwat, ano, nga aton mga endeavor, mga buruhaton nga aton aatubangon, ano? Okay, waray la sabuta, katot nga dadamang kita iton semana. And then, patapos na iton Wednesday. So, binubutong na kita ngadi hiton weekend. Pero enjoy ta la anay iton nabibilin nga oras para hit yana nga adlaw, Miyerkules. So, ano iton iyo magin kabisihan dida? Ada kuno, ate, as usual, aton kada adlaw nga pakabuhi, aton kada adlaw nga paniguro, ano, tapos para haton aton naman mga naapektuhan han Bagyo Ada. Naku, mas makuri aton ira mga namumutangan, ano. Pero samtang buhi kita, may-ada paglaom, di ba? Samtang may-ada kita Diyos, may-ada paglaom. Duduruthan ta na la ngahaw, ano? And then, kon may-ada mga madadaupan nga mga ahensya iton aton gobyerno, yun daman iton aton ginlalaoman, ano? Labi na aton mga dagko aton losses, aton mga nawara, mga nakawang nga mga pananom. Ano, dida naman han bagyo, mga pananom, mga propiedad, no? Kasi iton mga gamit pag nababaha, di ba, labi na iton mga appliances nga mga nagkakalutaw. Kasi may-ada mga lugar nga diri man nira expected nga babahaon hira dida hadton Bagyo Ada. Linutaw, naglangoy, mga refrigerators, no? Ngan iba pa nga mga gamit ha balay. Pero at least, talwas, ano, kita han dinhi ha aton, although, ano, nationwide, may-ada gad nahipatik duha ata nga naawat nga kinabuhi. Pero diri dinhi naman ha aton. At least, waray ginbiniling daman nga puro pangisda diri sugad han hadi, ano? Daran shearline ba adto? Shearline. May-ada kita nawara, tapos an usa nakabalik hin talwas, an usa naman dinimalas, ano? Aw, duha adto nga nakabalik, ano? Tapos an usa, dinimalas siya. Sige, sige, adi kita han aton Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Para hiton aton dida mga kapartner, yana nga oras, magandang afternoon. I hope may-ada la gihapon niyo time para hiton aton 1 hour nga program. Makarelax naman. Nakaka-relax kaya iton ballroom dancing, di ba? Bisan na la it nauurhi. Bisan naurhi iton tukar. Basta nababantad iton lawas. Maupay na hiya nga ehersisyo at the same time, di ba? Nag-e-enjoy ka pa. Ngan ano daw la? Okay ba iton aton panahon? And so far, han kanan yana nga adlaw, ano? Napakamainit, no? Baga la kita hin kuan, baga la kita hiton summer, pero adton hangin la nga huyop, mataghom. Bisan ngani dida hiton aton mga gripo, ano? Mataghom la gihap it tubig. Dara pa iton hit kanan, somehow, amihan, ano, nawawaritwitan kita nganhi ha aton bisan kon it na-prevail ha aton nga weather system, amo iton nga easterlies. Asya ba nga da iya na? Easterlies na? Ay, maupay na la iton kaysa iton bagyo, no? At least pag easterlies, bisan may-ada mga pag-uran, diri daman giura-urahi. So, mahagkot pa didto ha Metro Manila, ngadto pa hiton Northern Luzon. No, Northern Luzon, extreme Northern Luzon, dara hiton amihan o northeast monsoon. Naabot pa ngani ha Western Visayas, bisan ha aton, ano. Ay, iton nabibilin nga parte hiton aton nasod, upod na kita didi ha Eastern Visayas, didi ha Eastern Samar, no? Localized thunderstorms. So, ini adton mapaso nga panahon, tala la iton pagdampog nga dahin-danay madampog, tapos talagsa la iton mga pag-uran. Pero iton naman nga pag-uran, danay gititigdai nga makusog, nga pwede magresulta hiton flash flood, di ngani landslide. Asya nga ginpapatagam kita hiton. Uy, kamabalod man didto ha kuan, Northern Luzon, Central, ngan Southern Luzon, 4.5 meters iton kahitaas-on. Iton eastern section hiton Visayas, 4 meters. Ata, ada, ada. Tagam-tagam it aton mga anhi ha aton dapit. Pero waray man iginhatag ada nga gale force warning adton PAGASA. Sige, basta iton nga kuan, iton nga balod, hataas talaga iton hiya. Delikado iton hiya, no? So, kon diri kaya, mas maupay na la nga kuan la anay, ihangkay la anay aton mga sasakyan. Sige, sige, an aton mga kapartner yana nga oras, magandang afternoon. Hin-o iton mga nakasulod na ha dance floor yana nga oras? Thank you for joining. Oo. Hala, hin-o iton naadi didi? Hi Genevieve Igoy. Hi daw la, Genevieve Igoy. Ate, shout out ha Hibako ngan hiton Igoy family, Gadi family, ano, Gardo family, pati na hiton Katubay family. Hangganan. Pamilya Hangganan nga taga Hibakong. Okay. Nga naadi gihapon an aton sangkay. Thank you for the hearts. Joanna Rix, thank you for joining. Dida man ini ha ligid hit baybayon. And is that you, Mavic? Thank you for joining. Genevieve Igoy, mahagkot liwat dinhi, ate. So, hain ka hadto, Hibakong? Uy, oo, talaga. Mahagkot kay bisan didi ha Borongan. Ano, didi hiton sawa nga area, nagpapapriho, ano, nasiring gad la hira nga iton affected kuno hiton amihan, didto dapit ha Luzon nga area. Pero actually, inaabat naton, ano, iton taghom nganhi dapit. Pero hi ako gusto ko hiya, no? Baga la kita iton naka-aircon. Ano, didi ha gawas. Nga bisan kon iton sirak naman hiton adlaw, grabe, malanit. So, kinahanglan talaga iton payong ba? And Toton Marcos. Nako, mas mataghom ha ira kay adto ini hiya yana ha Luzon, bisan kon taga Este. Grafil Mercy, maupay nga kulop, Ate Daisy. Where are you, Mercy? Thank you for joining. And napasalamat liwat kita hiton mga power share hiton aton naman program. And iyon, iton aton dida mga kasangkayan. Aton iyo da man cellphone, pwede niyo himuon nga radyo, ha? Para permanente na niyo kami kahampang all throughout the day. Tikang hiton alas 4 hit agahon, ngada hiton ka alas 7 hiton gab-i. Kon may-ada kamo iton iyo cellphone, pwede na magin radyo, ano? Pinaagi hiton application nga PBS receiver. Talaga, baga hit radyo iton iyo cellphone. Ngahin pwede da man, ano, kon yaadi la kamo hiton internet, online kamo, aadi na liwat iton Radyo Pilipinas Borongan ha TikTok. Adi na gihapon ha YouTube. So, bilnga la niyo, Radyo Pilipinas Borongan. Aadi iton aton mga programs, aadi iton aton mga balita. So, damo na iton mga platforms nga pwede niyo kami makausa. Han dati kalimitado la, no? Nanunumdom kaya ak han hadi, waray pa, diri pa masyado hin ka-advance an technology. Nakakaabot la kami ha iyo, dara la talaga hadton radyo, no? So, ha pagkayana, bisan adto pa kamo hiton kaluyo nga parte hiton kalibutan, basta connected kamo ha internet, may-ada niyo cellphone signal, no? May-ada niyo data, pwede niyo kami maabot, ano? Pwede niyo makiluwan, pwede niyo mapamatian iton aton mga programs. Ganon nag-evolve, ano, iton teknolohiya. Aha. Ariel Ladi Carabilo, hello, ate. Upay nga kulop, pa-shout out nga diton Harabilo family, Anasio family, ngan Esplago family. Hain hira Ariel, aadi ha Borongan? Sige, sumati daman kami niyo hiton iyo sitwasyon dida ha iyo. Oo, ba man didi ha Borongan. Back to normal, back to reality. Iton ngani nga ada na liwat iton traffic, iton aragaw hiton sasakyan, dara ka iton aton mga estudyante, amo nagkabalik naman ha school, tikang hadton bakasyon, ngan tikang hadton mga suspension han klase. Tapos, mas pa iton hiya next week, kay pati na adton aton mga estudyante ha kolehiyo nga naeskwela ha Eastern Samar State University, face-to-face classes na hira. No? Matapos in maiha, mataod-taod na ba yadto? Tikang ba adton October or November? No? Nga online adton ira klase, asynchronous. So, magbabalik, kasi iba naman din talaga, ano daman, iton personal, iton face-to-face classes, iton kaatubang mo, iton imo instructor, kisa iton naglilinugaring ka la. Kasi kon naglilinugaring ka, danay ka hinuhubya, di ba? Hinuhubya ka pag-aram, hinuhubya ka pag-answer hit nga mga answer sheets, wara sapayan kon aadi iton imo instructor, no? Labi na kon inuulhag ka pa, napipiritan ka day pag-recite, ano, pag-participate hiton classroom discussion. Ngahin mas iba yung absorption, iba, mas iba iton hibaro. Level hiton hibaro nga iyo nakukuha kon iyo talaga kaatubang iton iyo teacher, iton iyo instructor. Di ba siya ngani ini adto nakapagpahiluag, halapad, halaba, oo, dako nga gap. Dida hadton literacy, iton aton naman mga estudyante, adton panahon han pandemic kay dara waray face-to-face classes. So, counterproductive talaga iton hiya ha parte hiton mga estudyante. Pero kon waray iba nga choice, naabot kasi iton panahon daman, ano, dara hit mga circumstances, waray choice kundi mag-distance learning, no? Chi Libanan Kilonia, hi, ma'am. Good afternoon dida ha San Julian. Pati na kan Sangguniang Bayan member, Sir Fermin Sidro, pati na kan Konsehal Abelardo Campani, mag-classmate ini hira. Nga duha naton mga kasangkayan. Oo. Maupay nga afternoon ha iyo dida. Tinining and family, Eunice and family, Geoffrey and family. Maupay nga kulop. Andag Marlon, upay nga kulop, Borongan City, watching from Novelita, Cavite. Ay, hi Marlon. Pirmi daman ini nahiling hiton aton program. Diri la nahiling. Nakiki-ballroom. So, thank you again. And hiton ma-power share hiton aton program. Damo nga salamat. And yes, bisan aadi kita, ano, hiton Ballroom ng Bayan and more. Aada liwat kita nag-a-update hiton mga balita. Ano kuno ate iton latest ha pagkayana? Depende. Oo. Ano iton latest nga balita yana nga oras? Ala, kulawan ta, kulawan ta. Dominga Picardal, maupay nga kulop, shout out hiton mga miyembro hiton Picardal family ha Oras. Oo, damo talaga it mga Picardal, no? Ha bungto hiton Oras. Toton Marcos, maupay nga kulop ha iyo ngatanan dida, shout out kan Ate Mian Marcos Acude ha Kamanga, Oras, belated happy birthday. Oo, nag-birthday hi Ate Mian han hadi 63rd birthday last January 19. Iban-iban nina an pagkaon hiton matam-is ngan magtambok. More on vegetables na la kita yana. Dara kay mag-iha pa at para mag-iha pa aton kinabuhi. God bless and more power. Tagi-upay nga advice tikang hin bugto. Ano? Yana nga mga nagkakatitigurang na. Oo, aton mahilig hiton matam-is, aton mga mag-asin. Ngan iba pa dida nga bawal. Kinahanglan mamati na kita hiton doktor, no? Mga advice ba? Sige, masipyat naman kita. Ano ba iton aton mga balita, impormasyon yana para hiton aton hibabroan daman, ano? Kasi dapat aram naton. Adi, adi. Ngadto kita ha bungto hiton Dolores. May-ada nanhisakpan nga mga naghuhuruygo didto ha Dolores. Yana la nga adlaw, January 21, kanina han aga. Nasiring ha, may-ada nadakop adton aton mga awtoridad ha Dolores, mga naghuhuruygo. So, nasiring an impormasyon, ano? Okay, ha aton impormasyon, nga dila anay kita, ano, hiton nga mga latest nga balita, ha ginpakusog nga kampanya kontra hiton illegal nga huygo, adton mga awtoridad han Dolores MPS nga pinamumunuan ni Police Major Eumorfo Batlanga, officer in charge, amo in malangpuson nga nakadakop hin usa nga lalaki nga nakabayular hadton PD 160 o illegal gambling didto hiton may-ada merkado, Barangay 1 Dolores, yana la nga adlaw. So, adton naaresto hi alias BB, 31 anyos, lalaki, waray trabaho, tapos naghuhuygo, ano? Tas may live-in partner ngan residente hiton Barangay 5 Dolores. So, nahisakpan adton suspitsado, ano, nga ini nga nagpaparipa, bawal man ini. Ini nga kulingkong, kun tawagon didto ha ira ha Dolores, kulingkong, ripa. So, na-confiscate ha iya adton 30 nga dice, nga hin may-ada cardboard para hadton pagpataya, ngan 2.8 kilo hin karne nga baboy, nga nakantidad hin 855 pesos para hadton jackpot. Tapos may-ada pa liwat presko nga gata. Aw, presko nga, sorry ha, presko nga isda, bangus, nga nakantidad 230 para ton jackpot prize daman. Ano? Ngan may-ada pa mga sinsilyo dida. Ano? Ngan pira nga mga tawo daman nga na-engage hadton nasabi nga aktibidad, adton mga nananaya, nagpakahulagpos, ano? Nagpakaikyas ngadton magkaiba-iba nga direksyon. So, hiya na la ini adton nahikuanan. Hiya na la adton nahiabtan han mga otoridad. So, gindara ini ha Dolores MPS kay kakasuhan ba. Ano, asya iton it kampanya hit aton gobyerno kontra hiton illegal nga huygo. No? Ngan samtang nga adi pa, ha Salcedo naman, kakulop pala, may-ada hadto nadakop dara hin illegal nga pangisda, asya lagi ha Piana, may-ada lagi hapon. Ano, kay ano daw la ini? Hala, kilawan ko kun ano naman nga klase hin pangisda. Oo, nga nakabayular hadton paagi hiton pangingisda. Parehas la gihap nga lugar, dida ha Maliwaliw, Barangay Maliwaliw, dida hiton kadagatan. Tapos, nagamit gihapon hin kompresor. Ano, so nakuha ha iya. Hala, sige. Oo, nakuha hiya adton mga isda, tapos naman adton narikupo daman adton iya sasakyan, pumboat, ano, dara kay may-ada man hiya nabayular nga balaod. So, asya iton an aton latest nga nakuha nga impormasyon. Tapos naman, advance info, advisory naman, tikang ha Eastern Samar Electric Cooperative, dida ini hiton maabot nga Sabado ata nga adlaw, kilawan ko ha, may-ada latest nga power advisory, Eastern Samar Electric Cooperative. Kakilawan ko anay didi. Okay, para naton daman makita an iton nga ira advisory. Okay, wara makita hiton hingadto. na makinibabaro. Okay, sige, sige, uni na, uni na. Waray na kibabaro pag-back. Ura-ura pa ini di naton mahikit-an. May-ada kasi advisory yung Eastern Samar Electric Cooperative, ano? Bahin ini hin power interruption didi iton maabot nga Sabado nga adlaw. Hala, kun upod kami, kun upod iton aton istasyon. Ay, okay. So, iton maapektuhan, iton mga bungto iton Maydolong, Balangkayan, ngan hin Llorente. January 24, Sabado nga adlaw, alas 7 hiton aga ngada hiton ka alas 5 ha kulop kay magkakamay-ada hin vegetation line clearing hiton backbone line, replacement hin mga insulator, ngan conduct loading balancing hiton hotspot correction. So, asya iton alas 7 hiton aga ngada hiton ka alas 5 ha kulop dida hiton Sabado nga adlaw, January 24. Sige, an aton oras, may-ada na kita 35 minutos, 36 na ngani kuno, ate. An nakalabay ha alas 5 ha kulop, ngan para hiton aton dugang nga mga ka-ballroom. Oo, aadi, may-ada ta bag-o dida nga padis. Elmer Boy Barabas Antioquia. Hello, Ma'am Beauty. Uy, nag-beauty ak yana. Gandang hapon, dagmit nga sumat. Kelly Alde, hain ka yana, tikang ha Imus, Cavite. Ano ini nga dagmit nga sumat? Kelly Alde, hain ka yana? Kay ano nga nawawara? And Marisa Lapisora. Shout out, mga miyembro iton Lapisora family, Apura family, tikang kan Marisa. Taga Pasay po ako. Pero didiin ka ata ha aton, ano, Marisa. Pero yana, taga Pasay na. Okay. Frederick Balbabuco, maupay nga tikagab-i, Ma'am Daisy, tikang ha Taguig City. Thank you for joining. Permanente hiya nahiling iton aton naman program. Memoration family. Dida pagbabangnan San Julian, magandang afternoon. Kanda Ma'am Dayan and children, maupay nga kulop. Ngan, syempre, iton iba pa nga taga Barangay Pagbabangnan San Julian nga naka-tune in ha aton ha Sulat naman. Tatay Ingo, magandang afternoon. Sayaw la anay kay mahagkot iton aton panahon. Abat dama ada nimo, ano, iton hagkot. Tikang hit amihan. Ta kay nasiring pamakatnipay, pamakatnipay. Thank you for the hearts aton mga napalupad. Ngan, syempre, diri pwede magtapos iton aton program nga diri naman naton i-greet aton mga nagse-celebrate iton ira kaadlawan yana, Enero 21. So, happy birthday! O, may kita duduha nga nagbo-birthday yana. Nako! Maigo ugad. Gisasaktuhi la. Gisasaktuhi la nga naka-day off hi Coach Yufem. Kasi birthday yana ni Misis. Mads Lourdes Buna, happy birthday. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabuhi. And also, Baying Alconaba, happy birthday. Asya la iton akon didi sangkay nga akon aram nga nagbo-birthday yana nga adlaw. So, kon imo dida sapit nagbo-birthday, ada, greet na gad la dida, ha? Iyawat na la pahagayahan ka. ngan hin maupay nga kabubuwason. Bisan kon kabusan an kahimtang, amon la ginhahatag. Ay, adi man ini hi kuan. Sige, iba na la, iba na la kuno, ate. Basta kanan mga nagbo-birthday yana, iya adi adton iyo regalo, tikang didi ha Ballroom ng Bayan and more. Waray katapusan. Adi Ate Novelyn, daman didi hiton Alido Optical, permanente naka-tune in ha aton istasyon. Pero yana, sarado na ini iton iya optical clinic, ano? Didi ha Sawang. Ay, nasiring hi Elmer Boy Barabas Antioquia. Hello, ma'am. Ma'am Beauty. Aadi na hi Kelly Aldi. Nag-chat na kay birthday niya yana. Awa siya nga imo pinanmimiling kon hain. Sige, paki-birthday na la dida. Balitaw, happy birthday ngada kan Kelly Alde. Ngatanan na la ha nga nagsasalinurog hiton ira kaadlawan yana, labi na aton dida viewer, di ngani aton listener, ano, happy, happy birthday, tikang didi ha Ballroom ng Bayan and more. Novelyn is watching from Barangay 4, poblasyon hiton Can-avid. Shout out hiton Aboy family ha Campisao ngan Buntay. Oo, didi ha Campisao, may-ada nira sinisiring nga Buntay. Siguro sitio ini hiya. Sitio Buntay, Campisao. So, thank you for the hearts. An kadali man la hiton aton oras. May-ada na la kita 20 minutos, ugsa mag-alas 6 ha taramdan, Ballroom ng Bayan and more. Antes maubos iton aton oras, hataw kita, cha-cha number for all. And Zalde Mingote Ladrillo. Hi, afternoon. Of RPB, Radyo Pilipinas, Borongan. Hello, pa-shout out nga didto han Ladrillo family. Sa Loro, Dio, Quinapondan, East Samar. Sa Loro, Dio, Quinapondan, East Samar. Hain it hiya? Aada hit poblasyon. Loro, Dio, Quinapondan, East Samar. Basta adi it hiya Quinapondan. Thank you, Zalde Ladrillo, for joining. And GS Pacho Silaya the third, gandang afternoon. Salamat gihapon ha pag-join ha aton program. Maestre Lorena Bibi, maupay nga afternoon. BFF, childhood friend, Silay Noroña Nalik, good afternoon. And Adir Ruel Lalosa, natutol hit pated. And Net Maria Nining, gandang afternoon. Pati kan Toton Marcos. And Jennifer Gulmatico, humahabol. Ibus la dihi abot. Hello, te. Shout out tikang ha Barangay Kabong, Borongan. And Maria Ruby Alma Lalosa Basa is also watching. Magandang afternoon. Grafil Mercy, ate, pa-shout out ngada kan nana ngan tata ngada hiton akon mga kabugtoan ha Llorente, Barangay Uno, Llorente, East Samar. Yes. Ngan para naman haton aton mga neighboring provinces, mga taga Western Samar, maupay nga afternoon. Pati gihapon hiton mga taga Northern Samar, maupay nga afternoon. Grabe daman, ano. Permanente na la daman hira didto naiigo hiton kalamidad an aton mga kabugtoan dida naman han Northern Samar. Okay, nangungulaw da magdinhi kon may-ada pa mga iba nga mga hitabo dinhi naman hiton aton naman palibot. Labi na iton dinhi ha aton dapit. Katubig MPS. May-ada nira nadakop dida ha Northern Samar, Barangay San Jose, Katubig, Northern Samar, nadakop han yana la nga udto adton most wanted person, ika-10, ano, nga most wanted person ha provincial level. Usa nga ginngangaranan Carling, 47 anyos, ngan resident hiton Barangay San Jose, Katubig. Gindakop hiya dara hin warrant of arrest para hin qualified rape nga iginpagawas han RTC 8 Judicial Region Branch 22 ha Laoang, Northern Samar. Adton kinahanglan nga piyansa para hiya temporaryo nga makagawas amo in 200,000 pesos. Kamahal, no? Adi liwat, rank 3. Most wanted person ha syudad naman hiton Tacloban. Nadakop da man ini, dara hin kaso nga sexual assault ha nine counts. Lima ka beses, ano, lima ka ihap hin sexual assault, ginadakop. 47 anyos nga lalaki nga residente hiton Tacloban. Gindakop hiya dara hin warrant of arrest nga iginpalusad naman han korte. So, aton iginrerekomendar nga piyansa para hadton kada usa nga kaso, 200,000. So, 200,000 times 9. Hala, hin kamahal, sobra na ini milyon. No? Haros mag 2 million. 1.8. Tama ba iton akon computation? Para hiya makagawas. Kasi nine counts hin sexual assault. Kada usa nga ihap hin sexual assault, 200,000 iton piyansa. Ta kay times 9, kukurian ini makagawas, ano? So, pira la iton aton mga nakuha nga impormasyon. Wow, it's Daisy. Enjoy your life. Love yourself. Oo gad, buy yourself flowers. Keep your space organized. Know what you like. Create routines that feel good. Enjoy your life. Kagiupay hin advice, ano? Kasi halipot la iton kinabuhi. Pero diri da man enjoyment nga nakakalipong ka naman hit iba. No? Thank you for the hearts. So, naghinangpos na kita hiton aton program, Ballroom ng Bayan and More. ayaw pagpudngi, labi na kon makatul ini nga bun-i. Hurhura, kuskusa kon mahihimo, basi humuwas ini diretso. Babayi ngan lalaki kon kinakaplan, maghahanap gud sira sin kabulnganan. Bisan pa man tunog nga kabangdanan, kanra gud ini pagsusutan. Ngan bueno, mga kasangkayan, bisan kon masayaw-sayaw pa, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa pan-Miyerkules nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ang ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Rubin, chief tech, Joy Policarpio, ngan akon naging kapartner, Engineer Alquin Balonido. Ini Daisy Lalosa Belizar, nasiring gid damo nga salamat han iyo pakig-usa, han iyo pakipartner. Maupay nga gab-i and God bless everyone. Bye. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 4 minutos ugsa mag-alas 6 ngan para han aton balita yana. Face-to-face classes sa ngatanan nga campus hiton Eastern Samar State University mabalik na hiton Enero 26. Opisyal na, human na adton pira ka adlaw, semana, bulan nga paghinulat. May-ada na green light para haton pagbalik haton face-to-face classes sa Eastern Samar State University. Kay andam na iton ngatanan para hiton pagbalik hiton mga estudyante ha sulod hiton campus. Ginkumpirmar ini han Eastern Samar State University Board of Regents kon BOR nga aprobado na adton pagdumara utro han face-to-face classes ha ngatanan nga campus han unibersidad tikang hiton maabot nga Lunes, Enero 26. Ini aton ginkasarabutan ha gindumara nga special session. Sumala han pamunuan, ipapatuman an usa nga rotational schedule agod masiguro an seguridad ngan kaligtasan hiton ngatanan. Ha luyo hini, may-ada liwat advice para naman haton mga estudyante nga naukoy ha ladies o boys dormitory ha sakob hiton Eastern Samar State University. Ginsasagda hira nga mamiling anay hin mauukyan o boarding house tungod kay igindidiri pa adton pag-ukoy han nasabi nga mga building mahitungod han danyos nga nakuha tikang han naglabay nga linog basar han inspeksyon hin mga eksperto. Nagpaabot naman hin dako nga pagpasalamat hi University President Dr. Andres Pagatpatan Jr. ha ngatanan nga nagburublig tikang ha faculty, administrative personnel, task force tikang ha College of Engineering, Commission on Higher Education, Department of Public Works and Highways. Gintagusiya gihapon aton mga trabahador nga waray pahuway ha pag-ayad haton mga classroom ngan paghimo hin alternatibo nga mga pasilidad para han kabataan. So, andam na an Eastern Samar State University ha pagkarawat utro haton ira mga estudyante. Ha lain naman nga balita, ngadto naman kita ha bungto hiton Balangkayan. Vice Mayor Contado, pinangunahan an pagdistribuer hin livelihood kits tikang ha Department of Trade and Industry. Ginpangunahan ni Vice Mayor Edith Ann Contado an distribution han livelihood starter kits ngadto haton mga napili nga benepisyaryo ha Balangkayan yana nga adlaw. Ini in ha ilarom hadton programa han Department of Trade and Industry kon DTI nga Negosyo Serbisyo sa Barangay o NSB nga nagtutuyo nga pakusgon an suporta para hadton mga gudti nga mga nagninegosyo ha mga komunidad. An nasabi nga buruhaton in naghatag hin bulig ha mga nagtitikang pa la o adton mga dati na may-ada gutiay, talagudti nga negosyo tikang ha iba-iba nga barangay. Panuyo hini nga mabuligan hira nga makatigdong o mapahaluag, mapadako adton ira mga negosyo ha balay o ha komunidad. An mga starter kit in may-ada sulod nga mga papliton ngan kagamiton, sugad han sari-sari store packages, may-ada liwat sewing kits, gagamiton ha pagtanom, ngan mga kagamitan ha pagkaon para ha mga karinderya ngan fried chicken business. Depende han panginahanglan hadton kada benepisyaryo. Sumala han DTI, an kantidad han kada livelihood kit inaabot hin 5,000 ngada hin 15,000 pesos o labaw pa, depende han klase han panginabuhi o pakabuhi nga sakop hadton igpapailarom han programa. Ipinatuman han DTI Provincial Office han Eastern Samar adton negosyo serbisyo sa barangay in magpapadayon pa ini nga mga serbisyo para hadton mga negosyo ngadto mismo hadton mga barangay pinaagi han paghatag hin mga livelihood support, entrepreneurship development ngan oportunidad para hadton micro, small and medium enterprises kon MSMEs. Nagpahayag naman hi Vice Mayor Contado nga dako adton papel hini nga programa ha paghatag hin gahom ha mga pamilya ngan pagpakusog han ekonomiya ha barangay. Iya gintagan hin duon nga adton mga talagudti nga negosyo an nagpapadayon nga pundasyon han lokal nga ekonomiya han Balangkayan. Adton distribution ay nagpapakita hadton padayon nga pagburublig han lokal nga pamunuan han Balangkayan ngan sugad man han DTI ha pag-aghat o paghimo han mga pitad para han kaupayan han ngatanan, pagin madiskurso o madiskarte ha panginabuhi ngan pagkamay-ada hin sustainable nga pakabuhi para hadton mga Balangkayanon. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han mga balita. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas.